Wayîr zagonê ma, adetê ma, torê ma nîyaro ma ameyme zîyaran o. Îtka dewa zîyaret a. Aynı zaman çimê Munzurî yo. Îtka Dêrsim ra 80 kîlometre dûrî yo. Valla dewê na pê kowu pêro bîyê tal. Na hetê ana bor, cawo ke vara esta, koyê Munzuran ê. En dewam ke hatan Pilemorîye, uzka ra verina sonê koyê Munzurî. Hetê pey Kemax o, ora dot Erzingan o. Erzingan o. Na pê mi de hetê Çemîşgezê yo. Na heto raşt de hetê Xozatî yo, hetê Xozatî yo. Bover vadîyê Mercan esto. Ora dotî kî Zîyara Bugera, Sultan Baba o, hetê Pilemorî ora dotî kî. Nika bira ma rê jû hekayete qesey keno, hekayeta ma o aslında zaf rindek a. Ma rê qesey bikera bira. Nika hekayete rozê kalikê mi jû de qesey kerd, a hekayete uza de mi vîr de menda. Rozê mordemê zewejîno, cinika ho newe bena, no pozena, vano no poze, no pozeno, sole kêm erzena ci, nono ho bê solin yeno. Roza bîne pozeno, sole jêde erzena ci, solin yeno. Vano, cinik tu ça na nono ho rê eve sole pozena, rê bê sole pozena. No hal kifat tu ça nîyaro? Vana, mi qerarê sole çê pîyê ho de ho vîra kerdo. Kuna ra rae sono çê pîyê dae, vano son qerarê sole an. Sono, vano ma ve xêr, xêr ve silamet. Vistrîye vana xêr a zama, ça ama? Ya vana çêna to no pozena, qerarê solo vana mi ta ho vîra kerdo. Jûane sole ho vîra kerdo. Çê pîyê ho de qerarê solo ca verdo. Vana çêna mi ra vaze ke mîr ke jêde vî jêde, kêm vî kêm. Mîr ke zêde vî zêde? Eke kêm vî kêm berzo ze sole. Jêde rê jêr, kêm rê kêm. Ya. Neyse, tore kuna ra ver yeno, vano ho vîra kon, vana vaze, ho vîra, ti ke ho vîra kerd vaze, jêde jêr, kêm rê kêm, rae ra so. Rae ra sono, caê rastê cune beno, cun de di birayî tixa non bare kenê, cun danê we. Cun de birawo ju lez keno, derdê bara jêdîye keno. Vano, di olçegu mi de, ju olçeg ho rê bize, a jêde gurîne. O bira kî vano ke, caxa na genim werte de esta, haqa birayîn na dîna de, kaînat de hen bîya. Lete yim. Caxa genim de, ne? He, caxa genim, lete ve lete. He, haqa birayîn ana. Vano, ju olçeg ho rê, ju to rê. O vano, bira çaye? Vano, a jêde gurîn, di olçeg bidime. Ya vano, haqa birayîn o, haqim deste berena mi, az amune mi gurîne. Honde ho gurîne mi. Xelefe nêkerde ke. Mi xelefe nêkerde vano. Neyse, o mordem ju yeno, dûr ra nîyadano. Nîyadano ke hao nîşto ro, dilge bîyo. Vano, jêde rê jêr, kêm rê kêm. Uyo ke jêde wazeno, dewa leze keno, dewa jêdîye wazeno, vano, nîyade, az haqo de dorxene, mordeme kanî yo, aza. Bîye, bîye, camatê ma bike. To ra koto dey ver, o vano, jêde jêr, kêm rê kêm, jêde jêr, kêm rê kêm, eke hên vano, uyo ke, he, uyo ke vano, uyo ke vano az jêde con, nîyade, hao ey camat kerd. Nîyade mordemek ame, az haqo de dorxun, hao vano jêde bize. Vano, di olçeg bide bi. Uyo ke vano têverane cême, heredîno ney ra, dano ney ra. Ero vano, to ça ama di birawo verdana pîye? To ama vaze bereketli vo, ho ra ravêre so, di birawo ça verdana pîye? Neyse, neraş to ra kuno ver, vano bereketli vo, bereketli vo, sono. Sono raste pule de, verê pul de nîyadano ke surîya mal esta, şuane verdo ro, eke nîşto ro, aspizu qir keno. Aspiz werdo eve asmina, demek ke nişîyo, kincê ho bîyê qilêrin, hasa aspiju werdo, aspizu qir keno. Nu vano bereketli vo, lewe ra vêreno ra, we hên zonno aspizunê mi rê vano jêde ve, bereketli ve. Urzeno ra dano ney rê. Nu vano çi guna mi esta, ça dana mi rê? Yero vano to ama nivana na aspizu qir kerê, nîne lesa to werda, gonî to de kerda jêde, to vana bereketli ve. Vano vaze qir ke, qir ke, so. Naraç to ra kuno ver, vano qir ke, qir ke, qir ke, sono. Sono rastê veyvî beno, veyve de hae danê pêrê. dost dismanê ho çi esto. Demek ki veyve ju mordemek de danê pêre dewe de, nu dûr ra vindeno, vano qir kerê, qir kerê, qawa her keşî jêdîna, her keşî danê jumîne, nu rê nîya tey nîyadano, ju hao vano qir kerê, qir kerê, qawa ser de nîyadano. O hên zono nu qawa ney veta, ney têra kerda. Nu dano nî mordemek rê, wayîrê veyve. Yero vano to ama ça na veyvê mi kena tî werte ra, ça bozmis kena, ça nîya xeyrli vo, vaze xeyrli vo, Haq ve xêr kero, ravêre so, yahut vaze kay kene vane hayloro hoyloro, tu çi vaze loro loro haylo hoyloro so, bê tey kay ke, çef bike, esq bike. Neyse, nu naraş to ra kune var, vano hayloro hoyloro esq keno, çef keno, sono, sono rastê saydere beno. Avcı yanî. Sono ke avcı ardo gilê nike zarancê holike na ro, waneno, zaranc waneno, zarancê bînc ke yeno nejdîyê tuzaxe pê bijero, nu yeno nejdî vano hayloro hoyloro, ave ney pereno ra sono. Ave ho ke tabî sono, nu, he, saydar eke ave ho ke şî, zaranc pereno ra sono, nu hêrslemis beno, urzeno ra den ney rê vano çi guna mi esta, ça dana mi rê. Nêro vano aya mi nîya de çeve sayderîn kon, a mi ke mi ho rê pê zarancê bijêr, mi kolike na ro, tu na emegê mi tol berd, ust ra şî, zarancê mi ave mi şî. Oj dano pure. Ê vano ma se kerîne? Nêro vano tu zonna holike mi ta na ro, ta sayder esto, ho roneso. Naraç huna lo ro sono, bostane de vejîno, wayîrê bostan dizdo pîno, hên zonono, hunano ro yeno no dizdo. Seke verê bostane hunano ro beno nejdî bostan, he keno werte mîyanî de dano piro vano, wey mîyanê mi sikit ney vano. Vano ça dana mi rê? Nêro vano, mi hên zona dizdo, az bostano dizdê mi tola kerdo, toa tey nîverdo. Ma mi va ke tu dizd a, tu ça ho bul cena ke dizd nîya? Ça ho nana ro yena, vêrena ra? Ya vano, odetê mi hênî yo, mi rê hên to rê ho gureto, rê to rê kote ra mi ver. Ero vano, tu ke dizd nîya, ho tik bize so. Heya, naraç ho tik ceno sono çe, pers kenê ci ra, vanê to qerarê sola ard, vano, ti ho tik bize, ho tik bize, o mi vîr de mend. Ya vano, pî vano, îyê ke mulxitê çeyî vano, verêndîya qeşî kotî ya, peynîya qoşî kotî ya. Tu bîya kengerê verê vay, kam ke sava hên kerd, tu werte de menda jê kengerê vay, kam ke dano to ro, to her ca rê peqena sona. Nika bîyo fênda na yel qomê ma, zonê ma ho vîra kerdo, ma her jû ca rê peqitîme, berdîme. Odetê ho, adetê ho rê, gelenekê ho rê, na mekanê ho rê, jar diyarunê ho, ma wayîr nivejîme, ho vîra kerdîme. Nika sata bîne di tonu qesey kerd, va ke ma zonê ma ho vîra kerdo. Na zonê ma her çî zonê ho de giran o. Nîyade usar o, her vas zonê ho ser, koka ho ser reweno. Zonê ho, zonê îson radê îsonî yo. Zonê îson îdarê îsonî yo. Zonê îson kamîya îsonî ya. Îson çixaş ke zonê ho bizono, honde çi kamîya ho zonono, honde çi ho zonono, honde çi beno mesut, beno mutlu, beno sa, mite ho beno. Onca mite Kirmancîye mevirîyo. Zonê ma ma vîra mekero, na jar diyar ma rê wayîrên bikerê. Ma xêr dî. Xêr bi selamet. Ama ziyare Munzur Baba. Ama Munzur Baba. Çi niyet ra ame Munzur Baba qewul kero. Sağ olasın, Heq kedera sima nêdo. Xo rê amayme îşte ser Heqê amenê xo wazenîme, duawu kenîme, zav-zêçê ma qurbetî der o. Ci rê duawu kenîme, Heq mordemê nêqî dûr bero, sima ra kî dûr bero. Nas dostî ra kî dûr bero. Îşte, yanî nîya ser Heqê qurbetî ra ênî ma sonîme jîyaro, benîme jîyaro, qurbano kenîme, loqmê xo danîme. Ci rê dua çîme. He, nas dostî rê jû kî teng der o, yîno rê dim ra kî ma rê. He. Von, Rozê Xizir de sima se kerdêne? Rozê Xizir de qurbano kenîme. Îşte cîrano rê kenîme vila. Rozo gênîme. Qurban danîme Heqî. Bavayê Dewresî amêne verende? He? Von Bavayê Dewresî verende amêne, cem cemat girêdêne? He, pîrê ma amêne, cem girêdêne, deyşî vatêne. Ma ci rê sogis kerdêne. Ama nika milet hên bîyo ke zê virên nîyo yanî. He, ma ci rê yanî sogis kerdêne, çiralixê îno dêne ci, ke pîyonê ma. Nê ke pere çinê, ma hemî gane galik dêne, galik viraştêne, puç viraştêne, pirçê galik dêne ci, çîyê dêne ci, pere ke çinê bî. He, ma pere dêne ci, ma gulvan girotêne îşte. Pere. Rozê Îmamû de se kerdêne, rozê Îmamû? Rozê Îmamû de gêrmî nanê mi ser. Îşte qirbano kenê, gêrmî nanê mi ser. Tayê rozû cênê, 12 roz. He, 12 rocî gênê. Tayê ke jû ke nêşkîya xo rê nêgênê yanî. Jû ke şikîya 12 rocî gênê. Gêrmî nanê ser, qirbano kenê vila. Pekî roz ke vejîya dua kerdêne sima? Kenê dua? Dua. Roz ke vejîya. Tabî. Asme ke bîye pirre. Verê xo çarnayîm roz, asme, dua kenîme, zazîtî rê dua kenîme, miletî rê dua kenîme, jû teng der ci rê dua kenîme. Kenîme îşte. Pîrê sima kam ê, pîrî? Pîrî tam rind hemen nêzon. Dewrêş Malan ê yoksa Kureson? Malan, Dewrêş Malan ê, Kure, ê ke pê mîno Kureson ê. Ma ve xêr. Xêr ve selamet. Kotî ra? Kam a? Dersimliyim. Namê to çik o? Adil. Adil bira, îtka manena yoksa tever a ti? Ez Almanya de manena. Çi kar kena uska? Almanya de Stuttgart de dukanê mi esto. Senê dukan? Çi? Senê dukan, çi kar kena? Dukan, senê dukan, nîya, çîyê Îtalyano, Fransızo, nîya peynir, meynir, şarap, marap, çîyê henê roseme. Ya. Vano ama Munzur Baba. Ameyme Munzur Baba. Çitur de, rind o? Vallahi soweta ma zof rind o. Ma uza yaşamîs keme, zof çî cayê nîyanên çin ê. Biz burada büyüdük tabii. Bu doğanın içerisinde büyüdük. Buraya geldiğimiz zaman bir bütünleşmedir bizim için. Buranın toprağı, ağacı, suyu bizim için çok anlam ifade ediyor. Burada kendi duygularımızı yaşayabiliyoruz. Kendi özlemlerimizi giderebiliyoruz. Son derece mutlu oluyoruz geldiğimiz zaman. Özellikle Ovacık'ın çok üstün bir doğa harikası var. Ama Düzgün Baba da öyle, Derova da öyle, Pilimur da öyle. Her, Dersim'in her tarafı güzel. Tabii, dün zaten Düzgün Baba'ya gitmiştik. Her tarafı, Dersim'in her tarafı öyledir. Evet. Tabii daha duyarlı olmak lazım, daha sahip çıkmak lazım. Çevreye karşı, dilimize karşı, inancımıza karşı. Tabii mutlaka öyle ama ben yurt dışından gelen bir insan olarak bizim burada yaşayan insanların özellikle çevre konusunda çok şeyleri dikkate almadığının farkındayım. Yani Dersim şehir merkezinin olsun, şeylerin olsun. Hani böyle bakış açısı olarak mesela adam bir bina yapıyor. Diyelim önüne bir ağaç dikmiyor, bir yeşil alan yapmıyor. Daha çok böyle rant şeyli, rant amaçlı şeyler görüyorum. Evet. Biraz daha böyle doğaya yönelik, daha şehire yönelik, doğayı bozmamaya yönelik şeyler olsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu şeyde, Tunceli'de, Ovacık'ın, Ovacık ve Ziyaret Köyü'nün buranın temizliğini istiyorum. Çöp bidonlarını istiyorum. Belli başlı yerlere koymaları için. Buranın suyun içine de mumu koyup yakmasınlar. Mumu biraz suyun 1 metre ilerisinde, yani su, mum eriyince orası siyah oluyor ve çirkin bir görüntü oluyor. Böyle olmamasını istiyorum. Sularımız, bir dakika dur. Şimdi sular bu dünyada, dünyada en birinci turistik, bu ziyaret turistik bir yer ve bu yabancı devletlerin turistlerinin buraya gelmesini istiyorum. Bir dakika. Buralara döviz bıraktırıp burayı daha çok maddi, manevi, ekonomi yönden geliştirmesini istiyorum. Xêr bi selamet. Çitur a? Sağ ol, Heq rajî bo. Tu se kena? Kotî ra, çi kar kena, çi îş kena? Ez na dewa ma cor der a. Namê dewe çik o? Namê dewe Ercîpxar o. Na cor dewa ma, ez aricî yo, muzîsyen o. Dewe de kes esto? Dewe de ta esto milet, wisar yenê, zimistanî çonê. Kes çin o zimistanî. To va ke muzîsyen a, çi cinena, se kena? Saz cino, gîtar cino, xo rê kilamî vayîm. Îşte. Hênî. Van hengem, na coğrafya, doğa îtkay zaf rind a, gerek hengem rind bo. Yaw hemgînê îtay rind o yanî, her kes vano. Na îta çiçek zaf ha. Na çiçek zaf ha. Sek mêsî yena îta he. Sek ha. Qayt ke mêsî na îtka ra fetelî. Tabî mêsî yena îta ra polen cena. Polen bena, îta ra hemcîn cena, polen cena, bena kena ortê yê hemino, may ki hemgên virazena. Hemgên virazena, may rusney, xo rê milet weno îşte. İnsanoğlu mêsû sömürmüş keno. Azaya bo. Ya ma mêsana hemcîn tireyme. Ha, ha, ha. Azîkaya vano. Patronî ma sömürmüş kenê, ma kî mêsû sömürmüş. Tabî, ma înay ma sömürmüş kenê, ma kî xo rê mêsû dê danê ma ro ama xo rê mecbur. Se kîm yanî. Peki Munzur Baba, milet zaf yeno. Nika Munzur Baba îta ca kutsal o. Yanî, jara ma, ocaxa ma. Jara ma wa, ocaxa ma wa. Ma vayîm ke îta de baraj mevirazirê. Eyvallah. Ki ano jar û diyarê ma bozmîş mekirê. Siyanurlu altın mevezê. Tabî altını mevezirê, ma vayîm îta de maden mebiro. Yanî îtay dest nikunê, seke ana o ki hanî, yanî nu çiçego ki îta de, na doğa ki îta de bena vîndî sona, ma miletê xo rê vayîm. Yanî kam ki gos nano ma ser yanî, ma înan ney vayîm. Bêrê, wayîr vecîrê. Dersim bêkes meverdirê. Tabî ma îtan de yanî tek teyna nêbeno. Tabî. Ancak kulî pîya, pêro pîya beyîmsa ancak o zaman ma îtay rê wayîr vecînîm. Dewe, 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 dewe. Dewe, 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 dewe emser vera bîya kewe, dewe emser vera bîya kewe. Çayê berbena, çayê jîbena, çayê berbena, çayê jîbena. Derdê to çik o, mi rê nêvana. Namê to çik o, mi rê nêvana. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Namê to yo xêr? Murad o. Qesey bike, kot ra ama, çik o, ama îtka çinay zima? Ma merkez ra ameyme, Dêrsim ra ameyme ta. Na meymanê ma bî ameyme ta. Axirên ya tenê ma va ke goşt poş bi bûrîme. Loqme dana? Wey. Ma wena loqme tu nêwerd? Da, da, Heq razî bo. To rê helal xos bo. Nê ke televîzyon ma seyr kenê, bimusê cêk na von. Xora to loqme da, ama vaze ke bimusê. Ha, tabî, tabî, ma gereke loqme, Heq gereke bido ma. Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet. Namê to yo xêr? Husên o. Husên bira, ti na dewe ra wa, namê dewa sima Ziyaret a. Ziyaret a. Çand xaneyî bî verende? Ez Kürtçe konuşacağım, Türkçe bilemiyorum. Eskiden burası 78 hanelik bir köydü. Fakat bu şey de var, terör nedeniyle herkes dağıldı gitti. Hepsi gurbetçi şu anda. Yazlıkçılar geliyor işte. Munzur Gözel'e bu 2000'den sonra buralar böyle çok insanlar gelmeye başladı. Daha önce burası çok ibabet bir yeriydi. Mesela hastası olan getiriyordu. Şimdi de geliyorlar. Ya geliyor da şimdiki eski şey yok, eski o saygı yok yani. Yani yitirmişler o saygıyı. Yani buraya gelip, burada gelip içki içiyorlar. Öyle saygı mı olur? İçmeyen de var abi, yapma, kurban olayım. İnançlı insanlar da var yani. Ama şimdi yani tamam, buraya inançlı olarak gelenler var, yok değil yani. Gelenler var. Mesela ben buraya geliyorum, ibadetimi yapıyorum, oturuyorum, suyumu içiyorum, dua ediyorum, gidiyorum. Evet. Anladın mı? Zaten sağ olsun yine de yani insanlarımız gelip görüyor, burayı tanıtıyorlar. Yani başkanımız da öyle tanıttı. Peki sizin köyün problemi nedir? Ne problemi var? Mesela orada bir cemevi yeri yapılacaktı. Orada sıkıntı mı var? Şimdi hocam oraya vermiyorlar. İzin mi vermiyorlar? Vermiyorlar, evet. Neden izin vermiyorlar? Ya orası devletin yeri olduğu için şu anda izin vermiyorlar. Aşağıda bir cami var. Cami yıllardan beri kullanmıyor. 83'ten beri kullanmıyor. Ama o eskide 80'de yapılmış. 82'de değil mi? 82, 83 yıllarında, evet. Köyde cami var, cemevi şu anda yok ve yapılmaya müsaade edilmiyor. Verilmiyor, evet. Müsaade etmiyorlar. Biz de oraya kaçak yapmak istiyoruz. Kaçak da gelip yıkarlarsa o emeğe yazık olur. Peki babo, valiye, kaymakama başvurdunuz mu? Buradaki yetkililer. Tabii, kaymakama gittiler. Olmuyor dediler. Yani şeylere ait bu, park müdürlüklerine aitmiş burası. Evet. Öyle bir proje varmış yani, cemevi, ondan sonra ne bileyim otel gibi bir şeyler yani yapacaklar şu karşıya. Evet. Anladın mı? Fakat şimdi daha belli bir şey yok. Biz de kendi halimizde kendi köylümüz olarak para topluyoruz kendi aramızdan. Evet. Cemevimizi yapalım diyoruz. Yani buraya gelen insanlar çok. Sizin derneğiniz var aynı zamanda değil mi? Evet. Ziyaret Çevre Derneği var bizim. Evet, o dernek. Gazi Mahallesi'nde. Evet, onunla ilgili, onunla birlikte burada bir cemevi, taziye evi yapmaya çalışıyorsunuz. Tabii, evet, onun vasıtasıyla yani köylümüz, bütün köylülerimiz, herkes bir miktar kendine göre para verecek. Kendimiz yapacağız yani. Fakat şey vermiyorlar, müsaade vermiyor. Burada kaymakam diyor yok diyor. Anladın mı? Kaçak yaparsanız yıkarlar diyor. Şimdi bizimkiler kendi aramızda toplandık, öyle konuştuk. Şeye gidecekler, Tunceli Valiliğe gidecek. Valiliğe gidecekler. Bakalım o ne diyecek. Yani sonuç bilmiyoruz ne olacak. Peki abim, altyapı var mı bu köyün? Var, evet. Nereye, yukarıda Munzur suyu var. Munzur suyu var. O sizin köyün sınırının dışında mı, içinde miydi eskiden arazisi? Munzur suyu. Evet. Bu arkadan gelen bir su vardı. Biz buna Aksu diyoruz. O su gelmiyor şimdi. Kesildi. Yani Oradan mı Munzur suyu alıyorlar? Munzur suyunu alıyorlar. Munzur suyunu bu yukarıdan alıyorlar. Buradan alıyorlar. Evet. O Munzur suyunu buradan, yani bu gözelerden alıyorlar. Evet. Anladın mı? Fakat buradan aşağı atan bu buraya gelen geldikten beri biz bu aşağıdan su içemiyoruz. Yani yazın. Ama şeyden, dağdan getirmiştik. Terkos suyu. Evlerde var hepsinde. Bunu kullanıyoruz. Sağlık ocağı, okul falan yok herhalde burada. Burada okul vardı hocam. Şimdi talebe olmadığı için Yeşilyazı ya, yatılı okul. Yeşilyazı da var, evet, yatılı var orada. Sağlık ocağına Ovacığa. Sağlık ocağı Yeşil'de de vardı, o da kapandı. Ovacığa gidiyorlar. Ovacığa, hep Ovacığa gidiyorlar, he. Pulur. Pulur hastane. Evet, sonra Pulur ya. Ya sarısı ama Ovacığa. He, Ovacığı vanê, Pulur vanê. He. Dizdar neqeş kenî. Nazarê Zaranik vatêne, nika Yeşilyazı yo. Peki baba, bira, geçimê na dewe çik o? Ya buranın geçimi tarımcılık yani, hayvancılık. Başka bir geçimi yok yani. Başka yani tarımla uğraşıyorlar. Verende îtîqat zaf bî. Çık. Îtîqat verende bî. Ya ki nika esto îtîqat. Eskiden îtîqat, inanç. Tabii eskiden çok itikat vardı yani, saygı vardı. Mesela bizim köyde kışın Hızır orucunda her zaman cem tutarlardı. Bukhar dede var. O Bukhar dedenin evinde babası yapıyordu, cem yapıyordu. Başka iki ev daha vardı, onlar cem tutuyorlardı. Hatta ben çocukluk döneminde gidiyordum yani. Bu köyün eski ismi de mi Ziyaret? Evet, eski ismi de Ziyaret. Hangi aşiret oturuyor? Aşiretler oturuyor genelde burada. Şimdi burada Ferhat uşağı var. Bundan sonra ama bunlara Seydeler diyorlar. Bunlar var. Bir de Osmanlılar var. Şık, yerli mi? Şıklar var. Osmanlılardan sonradan gelme. Buranın yerlileri diyorlar Şıklar. Ölmezler yani. Onlar da aşiret diyorsun. Ya onlar yani kendine bağlı bir aşiret. Şimdi Devlet Cemallar var, Bahtiyarlar var, tek tük ama. Tek tük. Tek tük, evet. Devlet Cemal'ı işte bir aile var burada. Evet. Hayri dede var ya burada, kitap satıyor. Evet, evet. O var. Devlet Cemal'ı yok burada. Evet. Bir o var. Sizin köyün etrafında hangi köyler var? Bizim köylerin etrafında bu Han Uşağı var, Kısla var. Daha arkamızda İnipınar var, Bozkıra var. Ondan öte daha Kağaçur var. Yan tarafta Bırnak var. Onun yan tarafında Kızık var. Kızık'tan işte Tet Uşağı, Isıtma. Onlar var. Yeşilyazı var. Ada var. Ya wayir, ya wayir. Zagonê ma nîyaro, ma nîya, adetê ma, torê ma, zagonê ma nîyaro. Çiko mîr kena? Nano mîr kon. Hambur hemin o. Mîro, mîro. Se kena ora dime? Ma mîr kon ek gözlem pocî, pesar pocîrî, nan pocîrî. Munzur Baba, milet zaf yeno. Qurban ano, loqma ano. Ane, ane. Allah'a şükür. Hak yolundan daha millet gidiyor, yürüyor. Sonê yani. He. He, sima xêr amê. Durumê sima çiton o? Wes war be, Heq keder qomê ma medo. He. Ma. Çand serre der a, kotî ra, kamij dewe ra, çik a? Ada, Adir o, Adi. He. Namê dewa ma Adi o. Xêr amê sima. He. Dua kenê? Sod ke roz vecîya, venga Heq danê sima. Tabii canım, Hakk'a şükür. Hak sağlık, doğru yoldan bizi ayırmasın bu Muzur Baba. Loqme Heqê xo dayme ke. Pere xo çin bî, pere dayim ci hên. Pere çin bî, çay danê ci. Gözlemeyi dayim ci. Pere xo ke çin bî, he. Ça ci medî ma. Loqme Heqî yo. Heqî rê şükür ke naza ma rê nasîb kerd, xo rê gurînîme. He. Baraj viraze, meviraze, bendu viraze. Meviraze, meviraze ha. Baraj mevirazenê, îta beno qurlixî ya ha. Baraj rê qe xo niwazê ma. He. Îta beno qurlixî, îta doğalixê na, îta sona. Çutur mîr kena, ma rê qesey bike. Ez owke kon ci, jü sole kon ci, mîr kon. Ama no eskeva o, ne? Nano eskefe o, he. Nano bîn çutur pozena? Nano bîn maya keyim ci. Maya hardo? Maya mîrî. Mîrî, he. Mîrî keyim ci, maya mîr ma berde, se kerdine, berdene, bîyêne tirs, tekrar ma lutine ra o mîrê xo. Îştene yani. Mayalîyo duz. He. Bereketli bo. Sağ olasın, xêr amê sima. Çik o rosena? Savları roson, şalı roson. Çêneke kamij cênê, cênû kamij cênê? Valla çêneke cênê, cênike cênê. Cênê yanî. Şalvarê, ya, jü berz kena şalvarê, berz ke, berz kena şalvarê. Aman zaf kar beno îna mi ke? Ma ke bibo ke şipa, milet ke bibo beno. Beno ya. Tabii. Milet ke bibo beno. Ma yê sarê dewanê yo kî na merkezê Ovacığı? Merkezê Ovacığı. Ne çikî? Ne çikî ye va? Pular e, pular. Ya. Pular. Yê ke to ser? Yê leçegî. Leçegî nîyo? He. Verende ma pîya, ma nîya leçegî. Şimdi xo ser. Leçegî şimdi xo ser. He, he. Cenî kî, kokimî kî yazmaya işten o ser înan. Puşu girê danê. Puşu na, puşu girê danê. Ha. Ne girê danê, yok ya? He. Kofî sarra de bî? Kofî sarra bî, evet. He. Merhaba. Merhabalar. Sizi tanıyalım. İsmim Alican Aytaç. Dersimliyim. İşte Amerika'dan geliyorum. 20 senedir orada yaşıyorum. Ondan sonra buraların özlemini çektiğim için geldim. İnşallah herkes kimseye ve doğaya karışmaz. Herkes birlikte bir yaşar. Evet. Çok harika bir yer. Dersim doğası harika. Çok güzel. Ama barajlar, bentler istemiyor buradaki halk. Evet, çoğu her şey çok güzel. İnşallah kimse dokunmaz. Ve dünyanın hiçbir yerinde böyle bir yer yok. Ne Uzak Doğu ülkelerinde, ne Amerika'da, ne buralarda hiç böyle bir şey yok. Bulamazsınız. İnşallah kimse dokunmaz. Zana ma zana? Yok, hayır. Annen, baban, ailen biliyor herhalde. Evet, onlar biliyorlar. Onlar Dersimliler. Merkezden. Aha. Peki orayla bura arasında fark var mı? Yaşam kalitesi bakımında bura daha doğal diye düşünüyorum ben. Evet, insan hakları biraz daha fazla. Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, Kanada olsun. Ama tabii buranın doğa bakımından hiçbir yerde bulamazsınız. Yani burayı biraz daha insan hakları olsa, biraz daha özgürlük olsa, hiç düşünmeden geleceğim tek yer burası. Ma xêr dî. Xêr, emre aleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Munzur Baba'ya geldiniz, lokma dağıttınız. Evet, buradaki insanlar. Evet, inançlarımız var bizim kendimiz. İzmir'den geliyorum buraya. 3-4 günlüğüne geldim. Görmek istediğim bir yerdi. Ve gördüm. 3 gündür de buradayım. Ben Bingöl. Neresi? Bingöl. Munzur Baba yardımcınız. Amin, amin. Yani hep hayallerimde kardeşlerimle geldik İzmir'de hep beraber. Bingöl neresi? Bingöl merkeze bağlı Oğuldere köyü. Buban derler eski isim. Buban, Kerer tarafına. He, aynen. Kerer, he. Evet. O doğum orası. 40 senedir İzmir Buca'da oturuyorum. Ve hep bir kere gelmiştim de öncede de. Hep hayalimde vardı. Üç kardeşimi de aldım geldim. 3 gündür de Ovacık'ta kalıyoruz. Çıra yaktınız mı? Dua ettiniz mi? Zaten onun için geldim. Çıralarımı yaktım, dualar ettim. Çoluk çocuğumuzun geleceği, toplumun mutlu ve huzurlu, sağlıklı gelecek için. Orada Hesar Baba var, ondan sonra Kara Baba var, Ziyaret var. Hepsine gittim. Düzgün Baba'ya da gittim yıllar önce. Yani yıllar önce çoluk çocukla Düzgün Baba'ya gittim. Buraya da bir daha geldim. Hep hayalim vardı. Belki her sene gelmeyi düşünüyorum yani şu anki planımda böyle Mayıs ayı ortalarında. Yani bence herkesin gelmesi ve görmesi gereken bir yerdir. Ya Karar Baba var, uca ziyara Karar Baba ya, zaf berza millet. Oralar da yüksek. Heser Baba'ya da gittik, kurbanlarımızı da verdik, orada şey var. Yani biz inançlı bir kültürden geldiğimiz için inançlıyız. Yani sağlığımız, zamanımız, çoluk çocuğumuzda bulduğun zaman gelmek istedik. Vallahi gelmek öyle. Burada huzur bulduk yani. 3 gündür inanır mısın, İzmir trafiğinden, yoğunluğunda insanlar mutsuz artık. Yani herkes mutsuz. Ama coğrafyada olağanüstü hal var, iş yok, güç yok. Yok, huzur. İnsanlar mecbur. Ya ben kendim sağlıkçıyım yıllardır. Eski ilişkiler bitmiştir. Bak, eski ilişkilerimiz bitti. Akrabalar birbirine gelip gitmeler. İnsanlar soğuk yani. Yani şu an inanır mısın? Gülen yüz göremezsin. En iyisine git, en aşağında gülen ve huzur yok kimsede. Munzur Baba sahip çıksın bizim. Vallahi biz de onun için geldik, dua ettik. Sağlığımız için, çoluk çocuğumuz için, ülkemiz için huzurlu ve mutlu, sağlıklı gelecek. Bizim geleceğimiz zaten belli bir yaşam. Bizim şu anki hedefimiz çoluk çocuğumuz bu ülkede sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşaması için. Onlar için dua için geldik. Temo, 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 duyaran antene. Temo, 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 bendan antene. Narîn şayîna to, narîn şayîna to, zalim nêwazeno, gulo sosinanê to, mi rê çit verdano, zalim nêwazeno, gulo sosinanê to, mi rê çit verdano. Ma bi xêr dî. Xêr ama sima ser çavon. Wes war be, Heq kederê qomê ma medo, sima çitur ê, rind î? Rind îme, sağ olasın, rind îme îşte. Çi rosena îtka? Şalon roson, şalvaron roson. Domanon don wandene. Doman kot wanenê, çik o? He? Doman wanenê, nîyo? He, teber ra wanenê. Wanenê. He. Nî rosena, îdare îna kena? Îdare xo kon, he. Aylixa mi çin a, taba çin o, mecbur. He. Hanî çênek cênê, xort cênê? Çênek cênê. Erzenê vilê xo? He, fular o. Erzenê vilê xo. Fular o, erzenê vilê xo. Ê bînî? Nî şal ê. Nî şal ê. He. Nî şal ê. Ne, şalvar yê, tena bota so? He, nî şalvar ê. Ya. He, nî şalvarê Dêrsimî. He. Puşî yê, çik ê? Nî puşî. Ya. Nî puşî mi? He. Ha. Aha. Ha, puşî nîyo? He, puşî. Yenê, ama xeylê rosena to. Ha, roseyme îşte. Çand qatî? Heq kederê milet medro îşte, ha. Eke yenê cên. Cênê, nîyo? He. He. Peki sigorta sima çin a? Nê, nê, Xizir biro çin a. Sigorta migorta çin a. Milet qurban ano îtka, nîyaz ano? He, ano, ano. Ano, nîyo? Hı hı, ano. Mileto feqir se kiro, pahalî yo. Mileto feqir se kiro, qurbano nêşçîno bicêrê. Zaf pahalî yo mal. Se kiro mal. Ya, î ke zerre ra vêseno, yenê kenê. He. Ma vame tabî zîyarana were, dîyarana were wayîr vecîme. Tabî, ocaxana wayîr vecîme. Tabî, tabî. Înşallah vecîme. Înşallah vecînme. He. Îtîqat verên de bî, nika rind o? Îtîqat verên daha rind bî. Xizir de se kerdêne, Xizir de? Xizir de, Xizir de. Ya. Tî ma cem girotêne, mîyaz potêne, qurban ser birnêne. Veyvey çitur bî? Çand roz kerdêne veyvey? He? Veyvey çand roz kerdêne? Kincê veyvike sipê bî yoksa zewna çitur bî? Gelinlik yanî. Gelinlik sipî bî, sûr eştêne ser. Hên bî îşte. Ya. Ya. Taqî da verdî, verdî mand. Kotî taqî nika? Verende ra ma pers kona, verende bî. Verende est bî. Taqî girotêne pira, puşî eştêne ser. Veyvkun. Na, hetê tika şalvarû kena pay. Şalvarû kên pira. Hên îşte. Peki, to rê quwete bo. Sağ olasın. Heq rajî biro. Heq sima ra rajî bo. Ma ra kî razî bo. Bereketli bo. Xeyr ama. Qesey bike, çi pozena, çi mîr kena, çiko pozena? Nan mîr kon, gözleme pozon, toraqin pozon, patila pozon, yê ma nanê qato. Janê ma de nanê qato. Heya. Çitur o, milet yeno? Milet emser deyra yeno. Maşallah, maşallah. Ha, Xizir deyro yanî. Înşallah da dewamê xo yeno. He. Kamij dewe ra yê sima? Kamij dewe ra yê? Zêranik ra. Zêranik ra nîyo ke? Zêran namê nê Yeşil yazıyor. He. He. Nika çiko, çi kerdî? No patates o. Kon wertê nanî. Qat kon pozon, îşte milet yeno xo rê weno. Yemeğê ma çitur bî, zarvet bîye, sîr bîye, sîr bî, ma rê qesey bike. Yemeganê ver. Yema nanî şîr sikneyim. Şîr pozeyim. Şîrê gilor. Keskek pozeyim. Hem yemek. Zarvetî? Zirafet. Heya, ma zirafetî pozeyim. Doman, çoluk çocuk esto? Doman di çênekî estê. Xo rê wanenê, mekteb dir, unîversîte dir. He. Ma xêr dî. Xêr be selamet. Namê to çik o? Namê mi Güllü ya. Kotî ra? Na dî îtka ra, Awacix ra. Ez Şenî Axu ra, ona dewa ma Şenî Axu. Pilemurîye Şenî Axu. Pilemurîye Şenî Axu ra bîyane. Kotî ra yenê sima? Ma yurt dışı ra yenme, Almanya ra yenme. Şenî Axu, Çarekan o, qonaxê bîn, verende ra. Evet. Qonaxê Çê Mîrî bî. Uşen Axa, Uşen Bey. Axa de ma Uşen Beg bî. Ya. Ez kî Demeniz ane, pîyê mi 38 de ke doman bîyo, remo şîyo cor. Şenî Axu de mendo. İşte. Soy ismê sima çik o? Soy ismê ma Uzun o. Şey, Kızlık soy ismi ya. Soy ismê ma Uzun o, yê çê pîyê mi. Mormekê mi kî Yeşil o. Sarê Demenu vano ke waya ma çinê, maya ma çinê, pîrikê ma çinê. Pêro 38 de zaf. Çitur ma kî estê, pîyê ma kî estê. Yanî, waya ma çinê, waya ma. Qomê ma nêmendo, 38 de. Ha, ha. Ya, pîyê mi ra kes nêmendo. Çê pîyê mi ra qe kes nêmendo. Ju pîyê mi xelişîyo. 38 de ju pîyê mi xelişîyo. Pîyê mi ma rê qesey keno ama pîyê mi rew merd. Ma hona doman bîme o sire, yanî doman nêbîme, 20 serrî bîyane. Ondan sonra, işte, yanî ma hona zaf bilgi pîyê xo ra nêguret. Pîyê xo rew kerd bîn, pîyê mi rew rahmetî bî. Dewamê ki Şenî Axu ra dot Altun esto. Dewama. Tamam, ma kî uza ra yîme, ma mormekê ma Mumuzur o, ma kî Muzuru ra yîme, ez kî Muzuru ra wane. Muzuru Çaroko estê, uza Albayrak. Ama ez Demeniz ane, pîyê mi Demeniz o. Pîyê mi Bor Dêrsim ra şîyo. Bor gina şîyo? Ha, Bor Dêrsim ra şîyo. Bor Dêrsim de siro ke 38 de qirrim bîyo, pîyê mi doman bîyo, remo şîyo, uza mendo. İşte, pîyê mi uza zewejîyo. Şîya Şenî Axu? Ez şîyane. Par şîyane Şenî Axu ama pêro bîyê xirabeyê dewa ma. Di-hîrê mêsû benê işte, di-hîrê şey sonê. Ondan yok, sonê ware. Esmer nêşîyane ez. Par şîyane, kes çinê bî, şîyane mezela pîyê xo. Beşta Sawuska sola vejîna. Sola vejîna. Sola vejîna, evet. Sola uza vejîyêne. Ma amêne serê sola. Mi pîrka xo de sola guretêne. Pîrka mi guretêne, uza rotêne. Çê sima ra çê kam vatêne? Çê Silêmanê Demenîj vatêne. Welat rindek o. Welat zaf rindek o. Dêrsim zaf rindek o, Dêrsim şîrin o. Muzur her zaman özgür bone. Özgür, yanî özgür şêro. Kes ra Muzur mebirno. Awa Muzur her zaman özgür axmis kerone. Yanî, nasıl desem? Yanî kes virênîya daye mecêrone. Axmis bone devamlı. Wes war. Ameme Dêrsim, Ovacık Pulure, Pulure, dewa Ziyaret, Munzur Baba ra. Ma îtka tena ant, îtka sar de qese kerd, qom ma rê qese kerd, loqma ard, tayêne qurban arde. Ma va jû programîn de bêrê têlewe, haştî de bimanê, weşî de bimanê. Jû programîn de bêrê têlewe. Jû programîn de anca bêrime têlewe. Munzur Baba ra her kesî selam, hurmet o.